Wah, lihat teman-teman, ada benda-benda yang berwarna hijau. Widih, sangat hijau sekali nih. Wah, ternyata ini lumpur. Wah, berlumpur semua ini. Wah, ini ada keranjang. Kita kumpulkan saja ya. Wih, sangat kotor ya. Widih, sangat berlumpur. Wow, habis kita kumpulkan, lalu kita bersihkan ya. Wih, hei, sangat kotor. Wadidaw. Wis, ini sepertinya motor balap. Wis, sangat berlumpur ya. Wah, ini yang terakhir. Oke teman, mainannya telah kita kumpulkan semua. Saatnya kita cari air bersih. Let's go. Oke teman, di sini sudah ada air bersihnya. Kita bersihkan ya. Wadidaw, ini mainan apa ya? Wah, ternyata ini damkar, mobil pemadam kebakaran. Widih, gokil. Taruh situ. Kita lanjut lagi ya teman-teman. Wadidaw, lihat, ini bulldozer. Wadidaw, keren sekali. Mantap. Wah, ini mainan apa lagi ya? Wah, lihat, ini kereta api teman. Widih, keren sekali. Mantap. Wah, ini apa lagi nih? Wah, hampir bersih teman. Wah, ternyata ini pesawat terbang. Wih, mantap. Wuih, gokil ya. Wah, sangat besar ini. Wah, lihat, ini motor balap. Wih, keren. Kita lanjut lagi. Widih, ini mainan apa ya? Wah, lihat, ini bus tololet. Wih, keren. Wah, mainan apa ini? Sangat berlumpur ya. Wah, ternyata ini bola sebasa. Widih, mantap. Yuhui, kita lanjut lagi. Wadidaw, lihat, ini truk tangki. Wah, mantap. Wih, ini mainan apa lagi? Sangat berlumpur ya. Wah, lihat, ini palu Thor, palunya si Thor. Wah, mantap. Widih, ini mainan apa ya? Wih, lihat, ini truk molen. Untuk mengadukkan semen. Wadidaw, keren-keren sekali mainannya. Wah, sudah bersih nih.
Ini mobil Pak Polisi. Wah, keren. Kita lanjut lagi ya. Wah, ini mainan apa? Wadidaw, lihat ini beko eskavator. Wis, mantap. Wah, ini mainan apa ya? Sangat berlumpur ini. Wah, lihat ini truk sampah. Buang sampah di tempatnya ya, teman-teman. Yuhuhuy, keren. Wow, sangat berlumpur ya. Wah, ini mobil ambulan. Untuk mengantarkan orang sakit. Wah, keren sekali. Kita lanjut lagi. Wah, ini mobil balap. Wis, mantap. Widih, ini mainan apa lagi? Wadidaw, lihat ini truk pasir. Wah, keren sekali. Wis, lihat ini truk monster. Wadidaw, keren sekali, mantap. Wah, ini mainan apa lagi? Sangat berlumpur sekali. Wah, ini Spider-Man. Widih, mantap. Wah, sangat berlumpur ini. Wah, ternyata ini tank baja. Wis, mantul. Wadidaw, lihat ini jet tempur. Widih, keren. Ini yang terakhir, teman. Wah, ini senjata M4. Piu, piu, piu. Gokil. Oke, teman, mainannya telah kita bersihkan semua. Sudah sampai di sini dulu ya. Jangan lupa like dan subscribe ya, teman-teman. Bye-bye.